RBN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RBN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Halina mga kaibigan, kami po ay pakinggan dito sa Good afternoon. Marahay na hapon po. lamok ang pinang Mauran-uran dyan sa Banwaan kan Baaw. ulat sa lamok. Wow! Adig di po sa syudad ng Iriga, mainit. Sa gabi sa ating pagtulog, Yaw naman po ang pag-imbitar kang programa. ang magandang misis mo, pagkanilang Kay badata sa information. maputing binti. Yaon si Aldrin Orlanda. And sa technical, yaon man si Engineer James Hoko. Duman po sa transmitter, yaon si Chacha. Iniwan ang Chacha Boy da Obra. lambo pa. And kay banan naman si Jimmy Guansun. Laman, may isang lamok sa Ako man po magandang mga mari. pag-ulayan ta po sa kunyan. Nga sa lamok, may lamok. Ini pong pagpapanauna. Pagpapanauna naman. Kaining asistensya Namin sa mga estudyante. pa rin ubod, Kaining financial assistance. away di pansin. Kan mga estudyante po, mga tugang na konsain. Si Enot na Aldaw. Awari, Nagkaigwapo ning ako yan From Wilbur kariribukan Library. sa Pormin Dito Bakunggayong organisado napagpanao kay ning Ay, umuwi bigla. nasambit ng asistensya Pinapapak sa mga estudyante. ay hinabol lang daga. Kaya po mga tugang sa unyan pinag-aadalan. Pinag-aadalan kan mga pamayo. Lalo na po ang napumun, DSWD. iniwan ang Nakonsan yaon po si Secretary Tulfo. anang. Asin iba pang mga Umuwi kang madali at may pabinyak. ahensya kan na gobyerno. May Katuwang kan nasambit ng proyekto. Mga mari at kumpadre maki. Asin pinag-ako po mga tugang kan sekretaryo kan DSWD Sa kulang mo, na medyo napasala siya ta pinag-open niya sa gabos. Ining asistensya sa mga estudyante. Nakonsahin po mga tugang ini nakulang na tabang. Naman po sa mga indigent
sa kulambungga. Pambakal ning school surprise, pambakal ning uniform, naman po sa mga estudyante. Kaya Alagan po mga tugang pinag-aadalan ng marahay. tandaan sa lamok Kaya igwa na po mga tugang ang pinag-paabot na ini online schedule. maunahan Mapa-schedule po kamo. tungkol Sa pagikan online na tanganing kamo apudan kung rin kamo mapasiring sa opisina kan DSWD. Mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May And pinagapabot po mga tugang na si mga nakakuan na ning asistensya ahali po sa DSWD. Itong mga membro kan purpose na dahil naman pwedeng bawion. Alagad po mga tugang pagsunod na pag-payout kan mga membro kan na purpose, ini po kakaltason. Tama sa naman yan. Sabi nga ni kayan, durdubli na nga yan. O kaya si mga igwa pong makukuha sa lokal na gobyerno kung saan man kamo, dahil na po kamo mag-apply kaining asistensya financial akan mga estudyante. Kung igwa na po kamong subsidy sa rong lokal na gobyerno, hali. dahil na po kamo magpurbar. Kami po ay Tawan-taman ning chances si mga nangangaipo. Si mga daay kabali dyan sa sabing subsidy pinang o dyan sa purpose. sa lamok namin sisimulat sa lamok wawakasan. sa gabi sa ating pagtulog ay mapa Kaya yan po mga tugang saro yan sa pinagpaliwanag. iliparan O kaya si mga gustong makakuha ka na sambit ng programa. maputing Sayang man po mga tugang ining grade 1, elementary grades. Makakakuha po ning 1,000 pesos. kaibigan. Sayang man. Sal pa lang ay iniwan ang asawa. Ang high school po mga tugang makakuha ning 2,000 pesos. Wala ang hindi niya. And ang senior high school Siya ay nauna. makakakuha po ning 3,000 pesos. May lamok, may lamok. And si college po mga tugang Mag-ingat sa lamok. makakakuha man nin 4,000 pesos. Sa kulambon. Dahil pinagbali si mga nagkakukuha na doctorate Tulog na tulog. as in iba pang mga kurso Bago. na kung saan hali na sinda sa college. Mayat. Ang tinatawag na oportunidad si mga college student Sarap mandi. na dahil po nagmamasteral. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ito ang istorya noong isang hating gabi. Magmula sa kung saan ay umuwi bigla si Mare. At nang makita Oy, pabotan ko ning magbang pag-antabay dyan sa Barangay Salvacion, lang syudad nin Iriga. bahe. Kada kaging aldaw na nag-apod ka na sa kuya si Padi na igwang birthday. Saro sa mga badihon mi dyan sa Barangay Salvacion. Ang asawa Ay Madi, belated happy birthday. ng tapuan ng lamok ay may sumulat kay lalaki. Umuwi kang madali at And pabotan ko man nin advance happy wedding. May Dyan sa Barangay Salvacion man. padre. Salvacion Baaw, Camarines Sur. May Gwang ikakasal sa aga. Ang pamilya Triumfante Briñas. tulog. Advance happy wedding na sana. Si Mare ko'y And sa iba pang may mga okasyon. ng mister. Ano man po sa nga pinagkakasiributan ngunyan. Iba ang dahilan at alit Si mga may birthday, happy birthday na sana. nila. And si nag-celebrar kan sindang wedding anniversary. Sana po maging maugma. kaya baba o mga kaibigan lagi Yan, pag wedding anniversary, pam naramdaman ko yan si pagpuon kan pag-ilusyon. wag
magtitiwala at baka Kung paano mo na agum, kaingitan ko. ano ang ginamit mong formula? May lamok, Ang formula po mga tugang sa pag-iilusyon. at sa lamok, may lamok. At baka mayroong lamok. And minapaabot kita ng condolence sa pamilya Barandon. Lamok, may Dyan po sa Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. mga mare at kumpat. And condolence man sa pamilya Batan. Baka Itong yung po nakaburol dyan sa may Balatan. Agom ni Mau. may Ditanggayo kabisado. bono kung ngayon natutulog. Dyan po ini napapatentian sa may Balatan, Camarines Sur. And condolence man sa pamilya Cabalquinto. Dyan po si dating presidente ka na stranger Ay, organization, sa amin. si Manay Tita Babor Cabalquinto. Ang pinang Ayan po, napapatentian man sa Zone 2, awa ka sa Salvacion, Baaw, Camarines Sur. O kaya si mga amigo-amiga, asin mga partidaryos, niya Manay Tita, Babor, Cabalquinto. Siya po, napapatentian na sa indang residensya. Diyan po sa Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Hali po yan sa RPN family. Tulad ng aming kaibigan, bagong kasal pa lang. And sa ngunyan po mga tugang, inian na nariparatakan na kaaging fiesta. Diyan po sa Banwaan kan Baaw. Salamat, Medyo dikit-dikit na po mga tugang nakakabalik si mga dating activities. lamok, may Kaya lang luhay-luhay. Tibad mga tugang sa masunod na taon, maibelta na si military parade baka may and si civic parade. ulambon. And maibalik na maging normal na po mga tugang andalagan sa tuyang gobyerno. Nang kinakatakutan. Oy, advance sa piesta dyan sa Barangay San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Mapista sinda sa Pizza 30. Angon yan pong bulan na Agosto. Uy, sunod-sunod ang pista. This song Sa September 10, mapista man ang Barangay San Nicolas. Ating Ano daw nakasuway ano? saan Ang San Nicolas digdi sa sudad kang Iriga, Mayo. Ano man sa Baaw, September. ni pare ay hinabol ng daga itong lamok na salbahe. Sunod-sunod na po yan mga tugang pag naglaog na ang September, ang pista po dyan sa Banwaan kan Baaw, sunod-sunod naman. iniwan ang asawa na naku, sexy. Ang masunod kayan pag Oktubre, Lamok mapista man po ang Barangay San Francisco and Barangay Santa Teresita. pabinyak. Dyan po ini sa Baaw. May lamok, And masunod kayan, iyon na po mga tugang na Barangay Antipulo. mare. Bakti, Garo, memorize ang mga pista dyan baka mayroong lamok sa kulang mo noong ngayon. Ibaan man po mga tugang mabelta na kita sa new normal. Si Mari, Itong Mayo na ning kinakatakutan. Na konsayon po mga tugang pinagapaabot pa man kan Department of Health. Na luway-luhay, nagdadakol, nagdidikit. But sabi yun, igwang nagpa-positive, igwang man nagni-negative. Naman po sa ining COVID-19 Lagi na kung saan pinagapaabot po mga tugang duman sa SUNA. Ani PBBM magti na tibaada mamanhid na lang kita. o mahirap Itong sabi nga ni kayan ma-immune. Ma-immune na sana ngaya kading COVID-19. Adi na pagparareparuwon. mga Taini po mga tugang kahilangan takan panahon sa kaunyan, iuman sana ini.
Kinkadto ay igwaning nga trangkaso kung ano ang namamati kan trangkaso kan panahon, iyo man ang namamati sa ngunyan. may lamok, Mayo nin panlasa, mayo nin kung ano-anong mga namamatian, makukulog na hawak, lamok, iyo man yan mga tugang sinamatian kang panahon. mayroong lamok sa Kaya bot sabihin po mga tugang, ining COVID-19 na ining, ngunya na sana ining pinagpangaranan, alagad, lambo, kan panahon pa man ini namamatian. O ay pabutan ko ning mga pag-antabay dyan sa banwaan kan na balatan, dyan sa bula, dyan sa banwaan kan na buwa, dyan po sa banwaan kan bato, buhi, and dyan sa banwaan kan baaw. Lalo na po mga tugang digdi sa syudad kan Iriga, kumusta na sana? Dito sa amin aawitin, lamok ang pinagmulan. Tibaad mayo man kita ning problema sa asukar. Galingan, Iyo bagay ng dakulang problema. ulat sa laman. Duman po mga tugang sa Metro Manila. Na kung saan na pinagapapaabot na shortage kita sa produktong asukar. Kaya nga ni nagrulumpatan sa mga presyo. Alagad po mga tugang pagkaagi ng pirang simana. Igwa mga nadiskubre. napagtripan, Nagkapira mga budiga. ang mali, Ayaon nakaimbak ang mga sukar. Natanganing pugulon, tanganing magulang to ang presyo. aming kaibigan Ngunyan po mga tugang iniya na siripan. ay iniwan ang asawa. Nasiripan po ini mga tugang. Ngunit Ang mga budiga na konsayin po mga tugang supisyente, pano-pano din mga sa sinakong asukar. Ngunyan, ang nagbabadya na naman, aram po nindo kung ano. may lamok, An asin. mga Bagay mga tugang, an asin, dikit man sa naang na nangangaipukan asin. may lamok Alangan man niya na dakulon mo an asin. sa kulambo, Maringani matabang. tutulog, Kapag matabang po mga tugang, dahil kitang gayo ako ananing hilang. bud ng Masubran nin asin, kidney. asawa'y di pansin. Masubran ka ning asin, uric. Lamok, mayat mayay, dumaday, Kaya maray na magtabang, nyawa, ka mag-asgad. sarap man din. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ang istorya noong isang hating gabi. Diyan po mga tugang sa Barangay Salvacion, diyan po sa Banwaan kan Baaw. At nang Kung naramdaman po inindo ining diversion road na kung saan po mga tugang naka-standby ngunyan. salbahe, Ining wing side, kung hampang ka sa kuyan, hampang ka sa syudad ni Naga, left side, Nanak, ay abaan na po mga tugang naggatak na tulos. lamok ay Naggatak na tulos po mga tugang. Asin ini pinag-ribayan na. Pinag-remodel na ini. may lamok, may lamok, may lamok. Tadyan po mga tugang sa nasabit ng barangay. Kadakol po ang nagralaog ng mga darakulang truck na may mga pangargaian na mga pambahog sa manok. Tulog, Kaya yan po mga tugang dapat asiguraron ka na kontraktor huli ng na dahil po maggatak ang nasambit ng tinampo. iba. Lalo na po mga tugang kan iniya pinagababakpilan, Bungga, kadakol ang nagreparo. lamok, Taan ikinaag itong naglalaboy na daga. Itong earthfill naglalaboy. baba o mga Kaya nga ni maski motor nagpupulsit si daga. pambihira. Yan ang problema pag iyan na talagang full blast ng pag-agihan yan kan mga darakulang truck. Singitan kong lamok, Ngunyan nga ni igwa nang nagtipak. may lamok, may lamok. Adig di sa may parte ka na kuyan. Kaya buboy na kasili. Ingat, O nagtipak baga dyan. may lamok. Baka mayroong Kaya yan po mga tugang kundain papakarayon. natutulog. Ay inda sayang kan kwarta kan gobyerno. May lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre mag-i. And sa ngunyan po mga tugang padagos ang pagriprap
Reprapping program kan Creek. Diyan po sa Barangay Salvacion na Baaw, Camarines Sur. Pag-ultanan po kan na Barangay San Vicente. Na konsahin po mga tugang dakulang bagay ini. Medyo naghiwas ang sapa. And apera kan naghiwas ang sapa, ang tubig medyo mahal na pasiring sa kasintruhan. Kaya kung ang kasintruhan po mga tugang dahin ni Papakarahyon, Pakinggan dito sa ay tibaan po mga tugang maski dikit na uran na magbaha. lamok ang patuloy. Kaya sa ngunyan dapat ang mga estero Galingan, dapat ini linigon. mukwawa ka sa O kung dahil man idisilting ang nasambit ng mga kanal, natanganing dahil po magbaha, kung lalo na po kung makusog ang uran, lalo na po ngunya na panahon kita ni na tag-uran. Paran ang magandang misis mo pagkanilang napagtripan, maputing binti ni misis ang mali. Okay, kuha na po kita mga tugang ni na 20 minutos. Makalisan na alas 12 o alauna ni na pagka hapon. Kung kasal pa lang ay iniwan ang asawa, sa kulambo pa naman. And sa ngunyan po mga tugang igwani na nagapaabot sa kuya na kung na pwede, May i-require ang given requirements kan na LTO may ang mga ambulansya na bakong dapat bakong tinted ang mga salamin. ingas sa Natangani po da mga tugang mahiling kung igwaning pasayro, may igwanin na pasyente ang nasambit ng bihikulo. Tako mensan po mga tugang nagiging abusado ang mga driver. Pa rin Mayo man laog, sige anwang-wang. asawa'y di pansin na pinapapakuna na. Nagihidali sa nang tanganing makauli tulos. Ngunit bakit ang mister niya O kaya sa royan mga tugang nga dapat tawaning doon akan LTO o ining LTFRB. Doria Bagay sa LTFRB da ini saklaw. Tabako ba nining for hire? Bako ba ining for hire? pinap Digdilag ini sa LTO ta ipaparestro. lang daga. O kaya yan po mga tugang sa royan sa pinagpaabot sa tuya. Nakon pwede bago restron ang sarong bagong ambulansya, laki, dapat bakong tinted ang salamin asawa, natanganing mahiling kun ang laog kan ambulansya pasyente lamok ay o mga pasahero. umuwi kang madali at may pabinyag ka pare. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Ayan po mga tugang pinagapakay tama man Lamok, tama man ang reparo. lamok. Ang ambulansya po mga tugang kung minsan Mono kong ngayon taaram kung ano ang dahilan si Ma at ang pabalik na nagwawangwang pa. sa kulambo ng iba. Minsan yan pasiring sa naga, mayo man din na pasyente nagwangwang man. Nakita O kaya pinagapaabot po mga tugang kung pwede i-require kan LTO na ining mga ambulansya bakong tinted ang salamin. Iwan ay Natanganing mahiling at baka mahiling ang laog kung pasyente o bako. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga Okay, pabotan ko ning magwang pag-antabay. lamok, Dyan sa Banwaan kan Bato, lalo na po ang Binu sa Maumay family. sa kulambo kung ngayon natutulog. May Dyan po sa Banwaan kan La Purisima Nabwa. Ana Balbuena, kumusta na sana? ingas, Si bro, ang punong barangay. baka mayroong And sa iba pang mga nakaantabay po dyan sa Barangay La Purisima, dyan sa may Santa Eulalia. may lamok, Kumusta na sana? baka mayroong lamok. O itibaad ma-realize ba ini nga tinampo? Natutulog. Pagali digdi sa may Diversion Road. Pasiring po duman sa may Santa Eulalia.
Na-consign po mga tugang dahil naman sila magparalibot. At ako na mapasiring sinda digdi sa banwaan kan baaw, maagi pa sinda duman sa banwaan kan nabwa, adig di po sa La Purisima. Biting lamok ang, Nga tanganing makaabot sinda dyan sa banwaan kan baaw. lamok ang Pero po mga tugang kung igwa na ini nga tinampo, isimulat. hali digdi sa may San Francisco, pasiring po duman sa Santa Eulalia. Medyo dakulang bagay man po mga tugang kagaanan kan mga residentes kan na barangay Santa Eulalia, Ay madali na po mga tugang pasiring digdi sa banwaan kan baaw. napagtripan, maputing binti ni Mrs. ang malilintikan. Tulad ng Oy, kumusta dyan sa sa barangay Pugay? walang Pugay San Jose? sa Ano pa to? Duwa kaya ang patron dyan sa sa barangay Pugay. hindi niya. Dyan po ini sa banwaan kan baaw. Isang lamok sa And dyan sa Tapul. may Dyan sa may Lourdes. lamok. Dyan sa may Iyagan. Madre mag-ingat sa lamok. Kumusta na sana? Baka mayroong lamok sa kulang bono kung And sa gabos na nakatune in po digdi sa RPN DCKI Iriga Radio Ronda. Kumusta na sana po? Ubod ng lakas And pabutan ko ning pasasalamat sa mga nag-anduyog. ng lamok. Aka nagigibuhon ming live coverage ka na Piña Francia Festival. Magpon pong traslasyon. This song Sundo pong military parade and isang hating pabutan pasasalamat ang Hats Queen Baaw. gabila si Mare at nang makita niyang Ay, dahil pa inare-record so Baaw Water District. lamok na Dahil ko pa nadadangog. And ayaw na sa kuya si Kaputol, Dala si Papil. na pumunta ng Saudi. John Asric Water Refilling Station dyan po sa Barangay Bulwang. Na Baaw Camarines Shore, owned and managed by ulat kay Madam Gina Briboneria. Pabinyag ka pare. And also, mayo pa kaya sa voice clip, mga mare at kumpadre mag-ingat sa lamok. yaon naman po mga tugang so Pilrica Party List. Lamok sa kulang bono kung kayo'y natutulog. Kasi nagpaabot po mga tugang ning pasasalamat. Uli Si Representative Congressman Presley De Jesus sa asa kan Pilrica Party List. nila ay may Na-consign po mga tugang tinabangan man kan mga Bicolano, lalo na po sa Rinconada. Kaya baba o mga Kaya pasasalamat po mga tugang. lamok na Dahil pa kaya si voice clip pag yaon na sa voice clip, madadangog po yan nindo. palahan o mahirap masingitan kung lamok ang dahilan. May lamok, may lamok, may lamok. Okay mga tugang, wala kita ning dahil po kabubasang na magparturo pag kaudto. Tayan po mga tugang kung minsan May lamok, nagdadaraman ning peligro. Kaya sabi nga ni kaya aling-alingon ta sa dirita. may Lalo na po si may mga nag-aara high blood. lamok. Aling-alingon an sa diri na minsan man kaya abang kukulog sa payo na nagatutungkay ka tapos dahil mo unrahon an sa imong mata. Lalo lugod maribong. Maribong sa pagmati. Kaya kung minsan po mga tugang inuunra iyan kan mga nakakamati ning tungka. Pero bakong turog na arukan turog na pagkabanggi. Ang turog na garo langaw.
Kami po maunra na sana si mata. sa amin Iyan ang naturog na arog kayan. ulan, lamok ang patu. Way pabutan ko ning happy listening si Dr. Bagnes. Simulat Ana Eye Care Clinic dyan po. Anong barangay ini? San Roque. Digdi po sa syudad kan Iriga. Sa ating Mayo pa so may bus clip man iyan. paglamok sa tenga ay Si Dr. Bagnes. mo pagkanilang napagtripan. O kaya si may mga namamati, namati ninyo por medyo sa mata. Magpasirin lang po dyan si Dr. Bagnes. Yaon po yan dyan sa may barangay San Roque. Bago Kahilira po ka na Blue Building. iwan Mahilig po dyan dyan Eye Care Clinic. naman. Ngunit habang siya'y wala, ang hindi niya nalalaman. Okay, gawa na kita. Mga mare at kumpare, magkinasta. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman sindan in branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman sindan in Duwang branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sindan in branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin Sabularse Gotoman. The Sigera Technological Colleges, Iriga City, wishes to inform you of our curricular offering for the first semester, school year 2022-2023. Tertiary programs, Bachelor's in Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor's of Engineering Technology, Major, Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology, Senior High School Program, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1,
Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Academic Track, Accounting, Business Management ABM, General Academic Strand, Gas, Humanities and Social Sciences, HUMSS. Enrollment is still going on for both senior high school and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22, 2022 for senior high school. The learning modality will be blended learning online and face-to-face. For further detail, please call 299-2224 or 299-7434 or personally visit the Registrar's Office of Sigera Technological Colleges, Iriga City. Mobile numbers 0921-845-9871 or 0917-883-0109. Website ctciriga.com. Sa pagsilibrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, taos puso ang samuyang pagbati sa lambang Bicolano. Lugod, magin makahulugan asin matuninong ang pagsilibrar niya to kan kapistahan ni ina. Hale sa manehamiento kan Hatsquin Incorporated Bao Camarines Sur, kami po nakikisumaro sa pagsilibrar kan kapistahan ni ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Okay, butugang buwelta na kita digdi sa tuyang programa. Asin alata mataw kita ning kansyon. Ining ano yun na kansyon na konsain po mga tugang pinagarumduman ini kan mga madi asin padi. Si Madi saka si Padi. Yan. Wala. Tabo. Hey. Garok maluyaan ko yan, tay. Maluya. Yan. Huya. Adol ko sa mga magmadi asya na magpadi. Igwaning damahan ang saindang piyon, tamong asin ulunan. Nagsulong si Padi, nagsulong si Madi, sa pasulong-sulong napierdi si Padi. Nasusarong banggi ako naglalakaw, ang dara-dara ko sa kong kasantapan. Gabus kong amigo sa sako na handal, dati ba ada ako mapalaban. Ang dara-dara ko magayon kung baston, dakula halaba sobra kalinigo. May pilya kong Madi, gusto niyang subliun. Dahil ko pipasubli, iba at barion. Sa pinirit-pirit ang sakong madihon, sakong pinasubli, magayon kung baston. Bigwara-wara pa linaw sa bubon, magayon kung baston naging makanuso.
sako kasusarong banggi ang supog ko ngaya padi dai masasabi alagad ngaya padi sa satuyan na lang sana ini magayawang baston dai man napirdi magayunon pala ang baston padi halaba dakulagarong ikupadi ano daw kung ini mapupwede papadi sa kung susublion sa daw sa banggi. Yan mga tugang na may titulong Simadi sa Kasipadi. Ay pambira po mga tugang. And yan po ang sarong Bicol Song mga tugang na kunsain po ini haloy ng panahon na mga kakanta po mga tugang ano. And sa iba sa iba po mga tugang ini nakulang memorable ining marhay. Duman sa mga nagaharampangan, may mga okasyon na naramdaman nila si mga kaugalian kan panahon na iyo po nagamit gitara kung kanto ba yung paman video okay? Dai paman uso video okay. Kaya an uso ka to mga tugang gitara sa mga okasyon. Lalo na kung may mga handaan, gitara po mga tugang an pamusok kan na panahon. Ang gitara tapos sa violin, bandurya, ano pa ito, baho. Iyan si mga instrumento na ginagamit kan panahon na abang gayon po mga tugang pag pinagadadangog. Kaya uya pa mga tugang igwa padigdi na may titulo ining Anbuskay saro pa ining Bicol Song na konsen po mga tugang dahil na po nindo bira na nindong madangog ang mga sunatang ini. Buskay sa baybayon nagpupurukinta sa sinaganal daw kan mahiling ko ang puso ko nagsabi ang buskay man giraray minako ka, nagluluwas nin mapula. Minabo ka, minakipo, nagluluwas nin mapulot. Ang buskay sa baybayon, inabot kan balo. Punupit ang lao, kan kinaptan ko. Ang buskay nagsabi abadaw kanagum na maray. Minakipo, minabuka, nagluluwas nin mapula. Minabuka, minakipo, nagluluwas nin mapulot. Tapos na ang istorya,
dapat mong likayan. Pag-apos nin buskay sa tibaan, magluwas nin mapulot ang buskay, magluyaan buot. Okay, mutugang yan na may titulong ang buskay yan. Saro yan sa mga pinagkakanta na yaon po sa gilid kan na baybayon. And then, ang kaibanan si kailusyon. Naglalakaw-lakaw sa baybayon, nakaputan ang kamot, and then, grabe ang itong promise, mga promising na konsayin po mga tugang kung iyo ngayaan na ako sa imo nga maagom. Dadarahon ko sa imo an bulan asin bituon. Ay, abaan na yan. Kadakol po mga tugang na mga panuga. Maagom sana ang sarong babayi. Kaya kung anong mga pinagpapromesa, natanganing sabi nga ni kayan manusun. Manusun. Sa iya nga kaisipan. Ano daw mga tugang balikan tadaan mga kaugalian. Kadto mga tugang, an kagbabayi, kung halimbawa igwanin na ikakasal, dapat ngaya, an bubunoon nindong urig or baktin, digdingiya sa residensyami. Dahil ngaya pagdarahon na buno na. Pero po, mga tugang sa totoo lang dahil mamayo man nga, dahil man ikapaliwanag kung ano ang mga itong inaapod niyang pamahiin na arog kaya na darahon ang urig, duman mismo sa harungkan nubya, duman bubunoon. Siguro po mga tugang ang simbag kanin natanganing maaraman kan mga pagtaraning na inot kadakol ngayang urig na binuno. Ang banduwa si binuno ngayang baktin pagkador dakula ngaya. Ang pantulo yaon na nga sa mga kaglalaki, nagpapaugik na. Iyo yan, sa garo yan man sana ang rason. Pero po sa unyan, practical na. Practical na ang mga tao na kung minsan po mga tugang, ang iba man isinasabay sa pamanhikan o pamamalayi na dapat ngaya pa digdi ngaya ka mo magpaugik kan sa indo nga bubunoon. Ang iba man ngaya pa medyo kadipisilan kita nin tubig digdi sa indong lugar. Ano ngaya kun darahon minadigdi an urig, buno na. Natanganing dain naman ngaya kami madipisilan. Si padihon man, si apod ka ni, si Balayiyon, bako man na dipisil na kaulay, ay iyo ngaya pa kung saan ngaya ka mo medyo nakakagian-gian, duman ngaya, pwede ngaya nindong gibuhon yan. Kaya, maswerte po mga tugang si mga igwaning balayiyon, naarog kayan na mga pag-uugali. Dahil po pinapadipisilan ang sa indang padihon. Lalo na po kung panahon nanin kasalan, kakasalo na si mga aki, panahon kan dispiras, kan sa indang kaaldawan, kan pagkasal. Kaya ako saludo man ako dumas sa mga balayiyon na arog kayan mga tugaan ng mga pag-uugali, dahil pinapadipisilan. Ang iba man, ay dahil nga, dapat kaya, yaon nga digdian na nubya, digdi nga magbuno.
kan sa indong iya alabar. O, mantang igwa po mga tugang kadipisilan nga ni iyo na nga ni inot tubig. Kung masakdo pa man sa harayong lugar, hirak man po mga tugang kay mga kaglalaki. O, madidipisilan man na marhay. O, kaya ako saludo ko duman sa mga balahiyon. At ako, igwa naman akong balahiyon. Igwa naman akong manugang. Na dahil po nagpapadipisil. Saludo po ako kayan. Inot na intindihan po ninda ang sitwasyon kan kaglalaki. Kung paano maging kaglalaki. Na halos gabos ang sakripisyo po mga tugang yaon. Kaya naintindihan man kan iba. Pero ang iba man na kuyan ining inaapod na ining anong apod kani. So dapat nga digdi na nga didigi bunoon. Maski dipisil, maski po dipisil ang tubig, dipisil ang panggatong, talagang masakripisyo. O, si lalaki man, desidido po mga tugang, duman sa babae na maagom niya, si babae, maski po medyo talagang may kadipisilan na iyo. Ganyan mo, no? Warin pa kaya maabot sa buhay ko itong mga pangatulugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, ang tunay na pagkamutsi mo. Maski saan ako mapasiling sa kung mahal, Bigagad ko sa napilmi sa mahal na Diyos. Hari niya man ako nasakitan, lugudasin ako ng tunay na pagkamutsi mo. Kung pwede lang tanat, may tago ko pa, mag-ilusyon pa kita o kaya lingwan ka na. Matadai maintindihan ang buhay kong ini, ikananggad ang piganap ko. Maski saan ako mapasiling sa kung mahal, bigagad ko sana pimig sa mahal na Diyos. Hari niya man ako pasakitan, lugod ako ng tunay na pagkamutsi mo. Kung pwede lang tana, may tago ko pa, mag-ilusyon pa kita o kaya lingwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini, ikananggad ang piganap ko. Ang piganap ko. Okay mong tugang yan na may titulong Pagkamuot ko si mo. Yan.
Ayan mga tugang kadakol, mga memorableng mga Bicol song po, mga tugang na akon sa in talagang dahita po malilingawan. Ha? Lalo na po kung ini sarong memorableng Bicol song na panahon kinakantakan mga pang-aarana. Talagang dahi po malilingawan ang mga nasambit ng kanta. And sa ngunyan, igwa na po kitang mga tugang ning 6 minutos antes alas 2 anin pagkahapon. And oya pa po mga tugang sarong Bicol song na may boses ni Lolo. Dahil mo na madala ko ang boses ni Lolo. Dahil niya na makakanta mga Harana sa bangi sa pagturo, iisipon kundi man paborito nindo ni Lolo. Danguhon mo ang kanta ko, ale pakilolo. Dirumdum mo na si Lolo nagkakanta si mo. Maglihis man na halawin, mga kantang magagayo, at kung di man nadamugo. Okay, buto kang sa pagikan na nakakaibanan ta sa information. Yan po si Rodela Cesar, and yan man si James Suko sa technical, and naman po sa transmitter yan man si Chacha Aboy na obra, and kaibanan taman si Jamie Agwansun. Ako man po mga tugag si John Badong Butan Guerrero sa maabot na Sabado. Sirag na oras sa istasyon, dignilang po sa RPN DCKI Iriga, Radyo Ronda. Salamat kan sendong pag-antaban. Diyos mabalot.